Reang independent candidate rio. Aboni pore o swkang bo tei waisa wngkha bo, bini kokno ang BJP o join khaimani pore bo ano kok sanani phaikha, media rokno nini kok saka. Bini a kogo srai srai bo norok nije bo nai naidi, sara Tripura ni borok norok nai naidi. A jaga o takhuk Horendra Reang tamo saba? Bo aphuru sao, "Ang party bai tongo, ang bodol bai tongo, ang party ni kok khnanai." Hingkhe Bubagra se Paul Dangsu no MLA ni candidate hinwi chongwi rohor wngkha khe party ni bo neta le nono sajak kha ba. Bo o jaga sao, "Ani rajniti guru kwrwi," bini khe rajniti guru tongo. Norok buji naidi. Bini a kogono bo srai srai khe rikha je ani rajniti guru tongo. Aphuru ang independent candidate bachamani ani senior leader rok, ani most senior leader rok se ano bacha rima bagwi se ang ma bachao. Bo kok clear khaikha. Hingkhe abo system da sala do. Abo to kunu system ya ble na. Hingkhe nwng je jaga Bubagrano borom siro wngkha khe Bubagra candidate chongwi rimani nwng tangwi salainani ba? Nwng tangwi o senior leader hwnjaknai rok, bo senior leader hingkhe ang je sawi hwnmani ang to sio bole. Emonki tabuk je bortoman tongnai MLA bo nije bo sio je horo thangwi bono candidate chwng bo siya hwnwi soi nalai bini nogo, bini nogo, bini nogo thanglai soi nalai Bubagrano rwi laimani. Abo kunu system da sadi to norokno, public rokno bichar khlai di. O jephuru Tipra Motha NGO tong phuru ta. Assembly election ni kok sao. Assembly election phuru o Horendra Reang, takhuk Horendra Reang independent candidate bo submit khlai kha. Ebong bini tabuk do, tabuk jokhon nwng tabuk nwng thanai assembly ni kok nwng saka. Hinkhe chwng nini Facebook ni bisingtwi chwng nukha, jephuru chini tabuk ni MLA chini Sir Paul Dangsu, bono seat riwi chini tabuk ni 48 Karamchereng block president bo seat maya hinwi je bo Horendra Reang, bo district secretary. Hi tabuk ni je block president chini Dara Abhijit, Dara Abhijit Tripura, nwng to saka Facebook o do ni live chwng nukha. Aphuru bo seat maya hinwi bo vote riliya. Obo khe borok kubui da obo khe? Obo bwswk jorani kubui ani bo khwnamani kok, bong area ni borokno sawi khwna rio ano. Ar tamo hwnkha khe chini takhuk Da Abhijit no bo ang o kokno sana thangnai je bini janija bukhukni bebohar porichoi abo borokno riwi rikha. Ang to tabuk sak jora hibo hinya ko hinna bo thangla, kebono batpar satpar hinna thangla, bwswk jorani sabo kaham hamya abo public nugwi sanai, haiya diba? Kintu candidate maya wngwi kha koilaiwi borok horo horo nogo nogo thanglaiwi, soina laiwi, Paul Dangsu no candidate gosilaiya hinwi kwbangma borok kha koilaijak, borokni bisingo no chini takhuk Horendra Reang srai srai no sakaiya diba aro je ani senior leader rok, ani je party o tongnai borok rok se ano dagwi ma khaio hinmani. A jaga o no srai srai wngkha, borok chajakya wngnai rok, chajakya wngwi ang a kok khnakha je bono onek borok thangwi ma koilaikha, koilaimani yagulo phano Paul Dangsu no vote riliya hinwi ang khnakha. Abo bwswk jorani kubui tatal abo le ang bo sasugwi miya mokol bai nugwi ya ba. Hai diba? Tamokhe a jagani borok no tai tai a kok salaio. Hwnkhe chwng to tei nukha je, jephuru nwng BJP o, BJP ni bana romkha, aphuru nini logi o 920 voter, aphuru Tipra Motha yakarwi BJP thangkha. Obo khe tabuk Tipra Motha ni phaisingtwi hwnkhe obo tabuk fake news si, 48 Koromosora o 920 borok twlangna hinkhe CM oro phaino program khaino joining khlaima kamo. Hinkhe aswk voter kwbangma no twlang tongo hinkhe oro twlangnani kunu dorkar kwrwi, oro phaino CM joining nai mankha. Ontwi hinwi baksa neta rok sai tonglaikha obo. Abo hwnkha khe o 920 voter obo fake ta. Bongni mote jodi no ang bong kogono borokno sawan do. Jodi no 920 voter twlangmani abo fake hwnkhe borok tamno kirina tong? Ek number kok. Ditiyoto number kok hwnkha khe tini borok gwnang mukhyamantri, nini rajya sabhapati, nini GS, nini minister rok, nini mondol president rok, borok bo jagao thangwi, bo storo thangwi sabono joining nahanai nahaya, abo borokni bepar. Hai diba? Tini o jaga phai nahakha, aro thangwi nahakha, abo kotor kok ya. Kotor kok hwnkha khe sosonmane borok grohon khlaikha, ang bo bongni sonmanno rokha khlainai, abo si main kok. Tei kaisa kok hwnkha khe borok je sao 920 voter twlangmani fake si. Hwnkhe fake no hwnkha khe borok tamno kirina tong? Tini a jagao fake si hwnkhe bo borok santi khe samung khaidi. Borokni press meet rok khlai laikha, bo saichung si thango, aro kebo si kwrwi 48 Koromsorani. Hwnkhe borok bo tongthoknani se kok bwle, abo tei tension nana se kok kwrwi. Ek number, tei kaisa kok hwnkha khe 920 voter je aro thangwi joining khaimano borok fake. Fake hwnkha khe 920 voter joto borok thangya. Ang srai srai kokno sao, abo real kok. Tipra Motha phano joining nahadi, nwng tini 500 voter no joining nahadi, hwnkhe 500 voter aro nwng bai bwskang phang hwnkhe phaiya, haikhe bokhorok boni ui 500 ni boni jadi phaiya. Main hwnkha khe head of the family thango, head of the family oroni 25 ta gari thangkha. Head of the family tabuk romdi nini Daniel Debbarma ni under o tongo panch jon voter, bini family o tei khoroksa Homuk Chakma ni voter tongo, bini nogo tongo tin voter, bini nogo tongo char voter, bini nogo panch tongo voter, bini nogo tongo soi voter. Abo hai khaiwi je 920 voter, head of the family rok thangkha, joto borok tangwi nwng bwsa bwtwi no thumwi thana ba, a niti ang khaina muchung. Head of the family thangkha, ang main hwnkha khe chara twlang khani pai bwle na, chara twlang khani pai bwle ang a jaga o buphang ni main chara no yaphang soho twi twlang thang khani paikha, ang a jaga tangwi bwlai bedek soho twlangwi phatar rw khai tonwi ba. Abo jesa party ni phano wngthung, Tipra Motha wngthung, BJP wngthung, IPFT wngthung, jesa party ni phano wngthung joining o jotono head of the family no simi count khaijago, tukjago, nokni borokno korai botai, nok soho thumwi rwjwi kebo twlangya. Hwnkhe main kok hwnkha khe abo kuno fake kwrwi, a jaga joto je twlangmani accurate hisab, aro ekta hisab bo bad khlaijakya, abo hwnkha khe ani kok, hwnkhe borok fake mani hwnkha khe bono ang ma sao, borok fake se hwnkhe tamno kiri.